Pokoknya gua nggak mau tahu, lu harus pulang dari rumah tangga gua. Lu juga lu. Ngapa? Udah tahu. Marah-marah aja. Becimet. Mari Kang Haji. Ala di kota raja. Ole ole di kota raja. Boleh tak boleh memang dibawa saja. Jeruk manis nona. Ari Ahmad. Jeruk manis Ajebat. Dimakan manis. Jeruk manis dimakan manis. Ahmad. Manis sekali. Oh, ya. Manis sekali kulit bijinya. Jangkuna. Dilihat manis emas. Dilihat manis, dipandang manis. Buset, si Ari galak amat ya. Dilihat manis memang dipandang manis. Lah katanya Istanbul rusak. Lah ini lagi diemposin. Tarik kalau Istanbul rusak tuh kalau pas berhenti nyawer. Pas berhentinya nyawer. Iya, Kode. Kalau mau diterusin harus nyawer. Kode. Itu Istanbul rusak. Kode aneh bang, nyawer galak banget. Ri, itu kan duit boleh ngojek lu tuh, Ri. Kode Ari. Ayo mau lanjut nyawer. Oke. Lanjut lagi. Lanjut lagi. Sawer dulu, gua belum sawer. Iya. Ya, goceng. Oleh oleh memang di kota-kota raja. Boleh tak boleh Abang Ari. Abang Ari boleh tak boleh. Kode Ari. Dibawa saja. Siapa? Tarik Pol. Terang bulan, teranglah bulan, nona memang terang di Bandung. Kalau terang bulan terang di Bandung, pasang pelita Bang Ari. di pinggir kali. Putri cinta, putus benang gampang disambung. Kalau putus benang gampang disambung. Putus benang gampang, gampang disambung. Kalau putus cinta memang kemana cari? Jangkuna. Jang Tuna. Ya. Iya, kena juga akhirnya. Ya, habis dah. Lagi digodain gue. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Atas pisang memang dibawa jatuh. Lalu ada memang botol juga. Kalau ada botol juga, jiwa mati saya tumpahi. Putus cinta hati saya. Cincang memang mau digantung. Mau digantung Bang Haji. Kalau suka mau diapain? Mahdi apa katanya sih? Apa? Bang Jam Mahdi. 10, iya. Dengerin. Ini begigi. Iya.